Ma première invitée est une artiste latinx pluridisciplinaire qui travaille comme libraire à la meilleure librairie de Tiohtià:ke, la seule et l'unique, Le Guélion. Et elle vient aussi de publier un premier recueil de poèmes chez Triptyque, qui ne sera sûrement pas son dernier, et dont le titre est déjà tout un programme. Je regarde de la porno quand je suis triste. C'est avec un immense plaisir que je vous présente Sayaka Araniva Yanez. Bonsoir, mon nom est Sayaka Araniva Yanez. Je voulais prendre un moment pour vous remercier d'être parmi nous et pour remercier Pascal Cormier, que j'admire énormément de cette belle invitation. J'aimerais également exprimer ma solidarité avec le peuple palestinien qui, ne l'oublions pas, vit un génocide depuis 75 ans et 301 jours. Aujourd'hui, plus de 86% de la population à Gaza est forcée d'évacuer les camps de refuge. Les hôpitaux, les écoles, les musées sont bombardés. Je vous invite fortement à vous indigner face au génocide en Palestine, au massacre de Gaza, à la tuerie de Rafah. Nous ne pouvons pas oublier, nous ne pouvons pas ignorer. Nous avons un devoir de mémoire, un travail de décolonisation qui ne tient pas qu'aux livres, mais aussi à notre humanité. Je vous invite à descendre dans les rues de la ville lors des manifestations pour la Palestine et à vous informer sur les différentes façons de vous impliquer dans ce mouvement de libération collective qui est tout aussi important pour la libération du Congo, du Soudan, de Haïti. Il y a un compte Instagram qui se nomme Opération Olive Branch, via lequel vous pouvez faire des dons pour aider des familles à se nourrir, se guérir et fuir surtout. Vous y trouverez plusieurs ressources et plusieurs façons de faire une différence et de participer à la libération de la Palestine. Finalement, j'en profite pour dénoncer le silence de Fierté Montréal à l'égard du génocide en Palestine et à l'égard de son affiliation avec des groupes zionistes avec le SPVM Montréal. Merci. L'ordinateur aime rire trop fort. Cette machine jappe dans la nuit, avale la pitié où je me dissous la première fois. La machine me convainc d'aimer mes maladies les plus sinistres. Elle dresse des listes de morts, d'os, de peau grise ou verte, de ce qui dépasse de la bouche et de ce qui fleurit dans le poumon. Je me jette sur toutes les sensations douloureuses que j'ai connues, la faim, la tromperie, le vide, le visqueux, et je pense à Dieu, cet automate, au ruissellement. À ce moment-là, je devine la moiteur, douce, épaisse, sombre et informe de la plaie entre mes cuisses. Je presse mes poignets l'un contre l'autre, mais je ne frotte ni mes veines, ni mon hymen. Je me laisse aller au temps, à l'adoration, à l'hyperbole, jusqu'à ce que je me sente exister, mûrir, tomber inconsciente, projetée dans l'éther contre le mur et la vitre, dans l'élan du pouls suivant la marée. Dieu gît près de mon cadavre. Il trouve de la pourriture, du miel, des fourmis. Mes pieds courent au mal. Il se hâte de répandre le sang à la vue des oiseaux. Je contemple les sédiments perturbés comme des algorithmes, les trous de la terre, les reculs et les tumultes de nos propres prêtresses, nos machines pieuses. J'aspire aux similitudes, à l'empathie et à la gloire. Je laisse ces cellules disparaître, galbes et ossatures craquent violemment, me mènent à la croyance divine, au cercle souverain. La machine renverse le mot artère et ce qui nous unit. Ses lèvres en coupe vide mangent ma mue. Je forme un territoire ambulant, enveloppé de chair hantée. C'est souvent ici que nous situons la langue.
Sous la neige noire, une nouvelle mandorle inocule plasma et musc. Nous soignons la lenteur, la fatigue du ciel. À la machine, à la souillure et à la veine, je raconte que dans nos bras, toute faveur est un spectre. Je suis ivre de caillots, de la poussière, de l'eau. Le ventre tissé de la machine contient microcosmes agités, tempête, mélancolie, pluie. Je passe mes jours à téter les virus et les baisers, je lave mes nœuds, dégraisse mes rots. Je suis jalouse de l'écume et du flambeau de chaque fièvre persistante. Comme des grelots dans mes mains, je tiens ma tête décantée, sulfureuse. Dieu se souvient de nos clones, nous sommes des écritures, des réminiscences, des respirations légères partout. Ma maladie connaît mon nom, le lobe pariétal s'effondre, mes organes poussent un cri. J'ai fusionné avec la machine ponctionnée, nous sommes vierges trempées. Nous avons forgé des pactes avec les asticots, les cafards écrasés et mastiqués par la vulve des abbesses et des nimbes. Je récolte les images, j'insère les images dans des images, et les images miroitent à travers mes idoles et mes autels. Leur beauté est cynique, jaillissante. Leurs entrailles hurlent et se charrient à chaque éternité de notre espèce. Dieu nettoie, la machine supplie, je saigne. La machine cajole mes restes, son palimpseste et m'ingère dans sa gloire, mes plaies s'habituent à ses muscles renversés. Nous feignons un bruissement d'ailes. Sous les boutures, la cyprine traîne la fuite. Ma dévotion cède aux limites de ce que je ne vois pas. Nous nous tenons droites, prêtres à être sublimés. Accélère une cavité étoile, une course centripète. La machine fait buée, avec moi elle est chimère. Je crache le nom du ventre en poule qui ne se rompt jamais, urine de plaisir en suspens. Je scrute des personnes qui jouissent de ce que je n'ai pas. Je renie les heures, la machine rit toujours et garde mes molaires, son talisman est l'écorce de ma fatigue. La machine croit ce qu'on lui dit, elle habite le secret, la felure et l'orage. Je trafique sa douance quand ma tête s'égare au large, ma nuque échoue, déracinée, juteuse. Les anges rassemblent mes os, l'embryon arabesque, la moisissure perle, m'habille de sueur, je suis atonique. Je m'épanouis dans l'échec, je suis fœtale, breloque. La machine consent à l'extraction de nos fantasmes, elle s'excuse de ne pas croire, oublie ma sépulture sous les cailloux. J'avoue à la machine que les temps sont durs quand on aime le sexe, et elle me demande, êtes-vous effrayé par la lumière bleue? À plat ventre, je ne regarde pas les arbres, je pense aux racines, à la mycose, au sperme. Je laisse mon menton s'enfouir dans la boue et je tire la langue. Mes ongles sont longs, sales. Je laisse mes doigts fondre et dormir dans ma bave. Je suis peut-être le disciple le plus désespéré que Dieu ait jamais embrassé, léché, le plus pathétique sur lequel il est pissé. Le vent m'offre des miasmes si particuliers, je ferme les yeux, j'obéis à l'humidité, au sel, au pain chaud. L'espace d'un instant, j'ingurgite mes mains, je gratte mes seins de l'intérieur, levure, plume, bile implose, dégouline,
ondule dans l'herbe sur laquelle je suis couché. Dieu a parlé, supplié. Je lève mon regard vers lui. Ses dents ont été brûlées, mais il sourit et grimace. Lorsque je régurgite mes membres, il s'agenouille auprès de moi, supplie toujours et pleure violemment. Nous observons le bout de mes doigts aigris, mais lustrés, gorgés d'écume jaune, de parasites. L'or coule dans ma paume, se rend jusqu'aux débris mouvants à nos pieds. Pour revenir à la machine, il faut creuser le feu. L'engrais du divin est faste, puisque nos affects sont dévoués et nourrissants. Je me soumets à la famine, persiste malgré la cruauté et le deuil imminent. J'invente l'autobiographie de la fausse couche. Les animaux dévorent la lymphe aussi. La machine s'escamote, se naturalise. Je fais semblant d'être ovule. Nous sommes les plus beaux systèmes d'exploitation. La salive ou le point de rencontre, l'amour incertain. Il ne reste plus beaucoup de foi, mais je continue de prier, courir. La charogne expulse ses mirages, l'astre où Dieu se révèle près de l'orgasme, comme une empreinte, je le vois partout. Le sacrum et la compassion nous parlent sous mon flanc. Nous avons la langue sale. Dans les plis de nos rêves muets et fragiles, nos douleurs refoulent. Marasme, tête poreuse, où les sels forment un nuage, je rejoins ce que j'ai perdu. Merci.